Haere mai ʻōna nā faʻahou tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te fārereiraʻa o tō tātou, haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, ʻoia e haʻafārerei ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa tā tātou i mātau maitaʻi, ʻoia hoʻi tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na maitaʻi tātou tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, tae roa atu i Matuita mā, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara. ʻIa maitaʻi roa tātou i raro aʻe i te aroha o tō tātou Atua, e tāna haʻamaitaʻiraʻa ia tātou nei. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, ʻaore rā tē tere haere ra ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou e tātou pāʻatoʻa i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, i te poʻipoʻi ʻāpī, tē fāriʻi nei ia tātou i tō tātou ʻorometua Noho, tō ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi e māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru i te feiā atoʻa e tāmau mai nei, tē faʻaroʻo i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i terā mahana i muri mai terā mahana. E māuruuru atoʻa i te Atua nō tō tātou nei taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo tāmau nei tā tātou tereraʻa pitopito, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te faʻaroʻoraʻa parau i tā te Atua i teie nei poʻipoʻi, tae noa atu i tō tātou ʻorometua herehia, tātou i teie nei mahana, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho. ʻOia, ʻāmui atoʻa mai tō ʻorometua herehia ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa ʻoe tō ʻorometua herehia, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa. ʻIa ora na taeaʻe Nevada, ʻia ora na tō ʻorometua Noho, taeaʻe Mauna, tātou tei ʻāmui mai i teie mahana, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, nā roto i te reo Farāni, nā roto i te reo Tahiti, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia. Nō reira, māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, i roto i tāna tuhaʻa e rave nei, tuhaʻa faufaʻa roa atoʻa, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻahia i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i mua, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani na vau i tō tātou ʻorometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i te tahi pureraʻa mātāmua roa nō tātou, māuruuru maitaʻi. ʻOia, tē pure nei tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, tō mātou Atua, tē ora ʻoe Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahaʻehaʻa ia mātou i mua iā ʻoe, tō mātou Fatu, hou mātou ʻa parau ai, hou mātou ʻa hōroʻa i tō mātou mau manaʻo i niʻa i tā ʻoe parau, hou atoʻa mātou ʻa vaiiho iā ʻoe i paraparau ia mātou i teie mahana, tē hinaʻaro nei mātou e faʻateitei iā ʻoe, e faʻahanahana iā ʻoe. Tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei tāpapa mai i roto i te haʻapurororaʻa, ʻo tei faʻaroʻo atoʻa i te haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi i te paraparauraʻa nā tātou, nā ʻoe e pāpetito ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia riro ʻoe, ʻo ʻoe ā tō mātou ʻorometua i te roaraʻa o teie mau hora. Teie tā mātou e tāparu atu nei iā ʻoe, tō mātou Fatu, faʻaʻore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa o Ietu e pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. E hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei. Hinaʻaro nei au e ani i tō tātou ʻorometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi pūʻohuraʻa nō tā tātou tumu parau i hiʻo mai, ʻia nehenehe. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, nō te manaʻo, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea ʻua ʻōmua mai tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, i roto i te piti o te tuhaʻa, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati. Hau atu ā, ananahi nei, ʻua ʻāparau tātou te tahi tumu parau faufaʻa roa nō tātou, i roto i te ʻāʻamu nō Mōte, i te ʻohipa tā te Atua e faʻanaho, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, i roto i te oraraʻa, i te piʻiraʻa i te Atua iā Mōte. ʻOia hoʻi te tumu parau ïa nō te merahi a Iehova, te merahi a te Atua, mai tā tātou i haʻapāpū atoʻa i ananahi nei, pēnei aʻe, nō te mau taʻata atoʻa e ʻere te mea pinepine i te faʻaroʻo teie mau parau, ʻia faʻahiti-noa-hia te parau nō te mau merahi i te faʻatūʻatiraʻa ʻoia hoʻi tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻua haʻapāpū tātou i te reira, tō tātou mau manaʻo i te reira ananahi nei, i te haʻapāpūraʻa ē, te merahi e paraparau nei, nā roto i te auauhi, nā roto i teie pū ʻaihere ʻama, ʻo Ietu ia, ʻo Ietu iho, Ietu i tō tātou Faʻaora. Nāna te, nō te mea, i roto i te mau tātararaʻa, te parau nō te hōʻē merahi, ʻoia hoʻi te tahi ʻāfaʻi parau. Te tahi ʻāfaʻi parau. I roto rā i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, ʻeiaha noa ʻua haere mai te tahi merahi a te Atua i paraparau, e te parau atoʻa tāna e faʻahiti ra, tē faʻahiti ra teie merahi ē, ʻo vau, ʻo vau Iehova. Tē taʻa ra tātou, e te paʻi i teie merahi haere mai i faʻahiti ē, ʻia tonohia mai vau e te Atua, e terā te parau e faʻahitihia atu iāʻu. ʻEita, tē haere faʻaroʻo mai teie merahi, faʻahiti atoʻa ia te merahi ē, ʻo vau iho Iehova, ʻo vau te Atua. Haere mai te merahi, mea nā reira te manaʻo e te faʻapāpūraʻa ia tātou ē, te merahi, ʻo Ietu iho. ʻA parau atoʻa tātou i te parau nō te mau tumu, i tūraʻi e te Atua i te tonoraʻa ia Mōte i ʻAifiti. ʻUa ʻite tātou te tumu, nō te mea ʻua faʻaroʻo te Atua te autā, te auēraʻa o ʻAifiti, te māuiui o ʻĪteraʻera i ʻAifiti, i tono ai te Atua ia Mōte nō te ʻiritiraʻa mai tōna pupu taʻata mai ʻAifiti. Tē vai atoʻa ra te tahi tuhaʻa faufaʻa roa tā tātou i ʻāparau iho nei ananahi nei, te parau ia nō te haʻehaʻa, e te parau atoʻa nō te fāriʻiraʻa e te Atua mai te peu ʻaita ʻoe i roto i teie ʻōpuaraʻa, mai te peu ʻaita ʻoe i roto i tōʻu oraraʻa, e faufaʻa ʻore ia tō mātou. Hōʻē atoʻa ia manaʻo tā Mōte i faʻahiti i te nāʻōraʻa ē, ʻo vai hoʻi au e te Atua. Terā ʻāʻau haʻehaʻa, e terā ʻāʻau ʻiteraʻa ē, ʻaita anaʻe te Atua i roto i tōna oraraʻa, ʻaita anaʻe te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, mea faufaʻa ʻore ia i te mau mea atoʻa. Teie noa te tahi mau manaʻo, nō te pūʻohuraʻa i tō tātou mau manaʻo i ananahi nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, ʻia au hoʻi i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. E hou tātou haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻoia hoʻi te upoʻo parau tē nā ʻō ra, te iʻoa o te Atua, le nom du Seigneur. E taiʻo atu vau i tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma taʻatoʻa, ʻoia hoʻi i roto i te Exodo te pene 3, ʻīrava 7, tae mai i te ʻīrava 8, faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ia tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, ʻua parau mai ra Iehova, ʻua hiʻo pāpū vau i te pohe o tōʻu ra mau taʻata i ʻAifiti, e ʻua faʻaroʻo vau i tō rātou auē, i tā rātou mau faʻaauraʻa ʻohipa. E ʻua ʻite hoʻi au i tō rātou ʻoto. ʻĪrava 8, e i haere mai nei au i raro nei, e faʻaora ia rātou i te rima o tō ʻAifiti. E e arataʻi ʻē mai hoʻi ia rātou i taua fenua ra, i te hōʻē fenua maitaʻi, e te ātea, e fenua e pihaʻa noa mai te ū e te meri, i te fenua nō te ʻāti Tanaana, e nō te ʻāti Heta, e nō te ʻāti Amori, e nō te ʻāti Pereti, e nō te ʻāti Hevi, e nō te ʻāti Iepuri ra. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, e ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, maoti rā, ʻua tae roa te autaraʻa a te tamariʻi ʻĪteraʻera i faʻatītīhia i ʻAifiti i mua roa i te aro o te Atua, e tē hinaʻaro nei te Atua e haere mai, e ʻiriti mai tōna pupu taʻata, mai roto mai te reira faʻatītīraʻa a tō ʻAifiti. Tā tātou tumu parau, mai tā i parau atu ra ia tātou i rāveʻa nei, maoti rā, te iʻoa ia o te Atua, le nom du Seigneur. Tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī, e te tahi taiʻoraʻa nā tātou i roto i te Exodo te pene 3, ʻīrava 13 e te ʻīrava 14. Taiʻo atu vau te reira nō tātou, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte i te Atua, ʻia tae rā vau i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. E ʻia parau atu vau ia rātou, e i tonohia mai au e te Atua, e tō ʻoutou mau metua ia ʻoutou nei, ʻia nā ʻō mai rā rātou iāʻu, e ʻo vai te iʻoa, e nāhea atu vau ia rātou. ʻĪrava 14, ʻua parau mai ra te Atua ia Mōte, tē vai nei au ʻo vau e vai nei. E nāna, e nā ʻō mai ā ʻoia, Teie tā ʻoe parau, e parau atu i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Nā tē vai nei au, vau i tono mai iā ʻoutou nei. Te uiraʻa mātāmua roa, e te ʻorometua Noho. Nō te aha Mōte i hinaʻaro ai e ʻite i te iʻoa o te Atua, e te auraʻa o tōna iʻoa? E aha paʻi te auraʻa, ʻo vai te iʻoa o te Atua, e te auraʻa o tōna iʻoa? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, nō te mea i hemoʻahia ia tātou i teie taime, ʻua faʻaruʻe ʻoia i ʻAifiti, ā. Teie nei, muri mai tōna faʻaruʻeraʻa i ʻAifiti, ʻua ora ʻōna nā muri iho i teie taʻata ia Ietero, te ʻēnana māmoe teie, e ʻo tei riro mai muri iho, e parau tātou e metua hoʻovai nō Mōte, nō te mea ʻua hōroʻa ʻo Ietero i tāna tamahine ia Tipora, e vahine nā te taʻata nā Mōte. Teie taime ra, tē ʻite ra tātou ē, tē faʻahoʻi ra te Atua iāna i ʻAifiti, te vāhi tāna e ʻore hinaʻaro faʻahou ra e hoʻi nō te ʻohipa tāna i rave atoʻa nā mua atu. E teie taime ra, tē nā ʻō ra ʻōna, e ʻia ui noa hia mai iā ʻoe i tō ʻoe iʻoa. E tono ra vau iā ʻoe i iʻoa, parau mau tē faʻahoʻi ra ʻoe iāʻu i iʻoa. Teie nei mea hōhoʻa atoʻa noa ʻoia i ʻite i tō ʻoe iʻoa. Terā taʻata i parau mai e hinaʻaro ra ʻōna e tono iāʻu i iʻoa, e iʻoa iho ā, nō te mea i roto i te parau, parau tātou ē, i roto i te ʻāʻamu o te Faufaʻa Tahito, i hōroʻa-anaʻe-hia te hōʻē iʻoa, e auraʻa tōna i muri mai. Te nātura o terā taʻata, tano maitaʻi terā iʻoa i niʻa iho iāna. Terā ia tōna auraʻa, teie taime nō Mōte, tē hinaʻaro ra Mōte e parau i te Atua ē, parau mau, ʻua ʻite au ē, ʻaita e nehenehe e ʻōtohe, ʻua ʻite au e pau tāʻu huri i te mau ʻōtoheraʻa mōrī i mua iā ʻoe. ʻUa ʻite au ē, ʻaita paʻi te Atua e roaʻa i te rāmā, ʻaita te Atua e roaʻa i te tāviri. Te taime tē hinaʻaro ʻōna ānei, e ʻia ui mai rātou, ʻia ui mai ʻo Faraō, tē taʻitaʻi ra ʻoe i mua iā Faraō, teie nei ʻo Faraō terā e tāpeʻa ra i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tōna, teie nei ani mai ra ʻoe iāʻu e haere i ʻō. Nā reira, e haere vau, teie nei, e ʻia ani mai rātou, e ʻia ani mai ʻōna, nā vai ʻoe i tono mai? ʻO vai tēnā taʻata i parau mai iā ʻoe e haere mai ʻōna? ʻO vai? Nā hea paʻi e tātou i roto i huru raveraʻa, e aha, nō te reira ia Mōte i ani ai, e ani ra ʻōna ē, ʻo vai paʻi ʻoe? ʻEiaha nōna, ʻeiaha nōna. Nō teie rā taʻata e ani mai ra ʻia haere atu ʻōna. Nehenehe ʻo Faraō nā ʻō mai, nā ʻoe noa paha tēnā ʻohipa e Mōte. ʻIte ra ʻoe ʻua pohe terā Faraō, ʻua pohe te parahi iā ʻoe. ʻA te mea hinaʻaro ʻoe e haere mai ia e tiʻi. Teie nei nō te reira, e ʻāpapa paʻi iāna i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. I ui ʻōna i te Atua ē, hōroʻa noa mai ʻoe, ʻo vai tō ʻoe iʻoa. Teie nei e tae ana ʻōna i ʻō ra, e parau hoʻi ʻōna. Teie nei tātara mai nei te Atua i tō te auraʻa o tōna iʻoa. Tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita i muri mai iāna, ʻaita i mua mai iāna, ʻōna anaʻe e ʻaita atu. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. Parau mau i te tahi mau taime e uiui tātou i te manaʻo. Terā rā, nā ʻō noa hia mai ra ia tātou ē, ʻōna, ʻaita ʻōna e pohe, ʻo ʻoe tē pohe. E pohe atoʻa terā iʻoa, terā rā e parau atu ra iā ʻoe, ʻaita e pohe. Tōna huru inanahi ra i teie mahana e a muri noa atu, e huru taui ʻore tōna. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō teie pāhonoraʻa nehenehe roa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, e tā te Pīpīria atoʻa e hōroʻa mai ra i te parau nō te iʻoa o te Atua, tē vai nei au, e vai ia ʻoia, te auraʻa e Atua mure ʻore tō tātou Atua. Teie nei, haere ā tātou, e iho ā i te tahi iʻoa atoʻa e te ʻorometua Herehia. Tē vai ra paʻi te tahi faʻahitiraʻa Pīpīria i te parau nō te iʻoa o te Atua, ʻaore rā te tahi parau Yahweh, ʻaore rā YHWH. E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi tātararaʻa i mua ia tātou nō te haʻamāramaramaraʻa paʻi i te taʻata ē, te parau nō te iʻoa o tō tātou Atua? Māuruuru maitaʻi, Herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, i roto i te mau taʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, te parau e Yahweh, nā tō te reo farāni, ʻo tei hurihia e nā tō te reo farāni te parau ia nō te Fatu, ʻaore rā te Atua mana. Parau paʻi ia tātou i roto i te pāpaʻiraʻa Hepera, ʻAita paʻi te ʻā o te Yahweh e pura mai, ʻaita atoʻa teie ʻe, teie ʻe i roto i te iʻoa Yahweh e pura mai i roto i te pāpaʻiraʻa Hepera. Nō te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻa mai ia tātou te mau reta, YHWH. ʻUa riro i te reira, i te tahi, parau tātou te huru teie o te Atua. Te huru tātou teie o te Atua, te iʻoa teie o te Atua. E tā te mau pāpaʻi o te Pīpīria i pāpaʻi mai, te iʻoa teie o te Atua. Teie nei, mai tā te ʻorometua noho e faʻahiti iho nei, te parau nō te iʻoa o te Atua, te huru mau ā terā o te Atua. Tōna terā huru, ā? Teie nei ʻia faʻahiti tātou te parau nō te Yahweh, ā? Iehova tā tātou e nehenehe atoʻa e parau nā roto i tō tātou reo, ā? Te reo Tahiti, Iehova, Yahweh. I roto rā i te parau, pāpaʻihia te reo Hepera, teie mau reta tei faʻahitihia e tātou. Te huru terā o te Atua. Teie nei ʻia faʻahiti tātou i te parau nō te huru o te Atua, parau paʻi tātou ē, ʻo vai paʻi te Atua? Te Atua, te ora ia, ā? Te ora ia. I roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa, te parau ā paʻi, terā paʻi mau taʻo, terā mau reta, YHWH. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi mau tātararaʻa i te paʻi teie mau reta, i roto i te mau reta, ʻaita paʻi teie mau, tō tātou vaha e piri. ʻIa faʻahiti na tātou teie iʻoa, ʻaita paʻi tō tātou mau vaha e piri. Nō te aha, nō te mea tē nā ʻō ra te tuatāpaparaʻa, ʻaita tō tātou vaha e piri, nō te aha, nō te mea ʻia faʻahiti tātou teie iʻoa, teie mau reta, ʻoia hoʻi te aho ora ia, te aho ora paʻi tā tātou e pupuhi ra. Faʻahaere i rāpae, faʻahaere i roto. ʻO vai te Atua? Te Atua, te aho ora. Te aho ora tāna i pupuhi i roto i te ʻāpoʻo iho o Atamu. ʻO vai te Atua? Te ora. Tē taʻa ra tātou, te iʻoa o te Atua, haere roa hoʻi i niʻa i tōna huru. E te huru o te Atua, te ora ia. Nō ʻō mai te ora ia. Teie te tahi mau tātararaʻa, nō te pēneiaʻe hōroʻaraʻa ia tātou te faufaʻaraʻa o te parau nō te iʻoa o te Atua. ʻUa ʻite atoʻa tātou, mea rahi atoʻa te mau iʻoa tā te Pīpīria e faʻahiti atoʻa ra ia tātou. Te parau ia nō te Atua, te parau ra tē vai ra Elohim, tē vai ra Yahweh, tē vai ra El Shaddai, mea rahi roa, mea rahi roa te mau iʻoa faʻahitihia, e pauroa teie mau iʻoa, ʻua tuea ia i te huru o te Atua. Te huru ia te Atua. Teie nei i roto i te parau Yahweh, teie nei te uiraʻa i roto paʻi i teie ʻāʻamu, ʻia parau paʻi te Atua ē, terā tā ʻoe, Mōte, terā tā ʻoe parau atu. Terā tā ʻoe faʻaʻite atu ia ʻĪteraʻera. Tē ʻua uiui noa na vau, ʻua mātau atoʻa ia ʻĪteraʻera, 430 matahiti rātou i ʻAifiti. ʻUa mātau ia rātou terā Yahweh, e parau paʻi ʻo Mōte ia rātou, ʻo Yahweh teie, ʻo Yahweh teie e piʻi mai ra, e tono mai ra iāʻu. ʻUa ʻite atoʻa ia rātou. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua ē, e te mau tātararaʻa atoʻa ē, ʻua mātau ʻĪteraʻera ʻo vai mau ā terā taʻata, ʻo vai mau terā Atua, ʻua mātau ʻē rātou. Teie nei, i roto rā teie ʻāʻamu i te tereraʻa nō Mōte e ʻĪteraʻera, e parau paʻi ia tātou ē, faʻanahoraʻa hoʻi terā te Atua. ʻŌpuaraʻa hoʻi terā te Atua. Teie nei, haʻamanaʻo noa tātou ananahi ra, ananahi ra, e aha te uiraʻa tā Mōte i ui, ʻo vai hoʻi au? E te piti o te uiraʻa, ʻia parau mai paʻi rātou ē, ʻo vai na rā terā Atua tei tono mai iā ʻoe? Tē vai ra terā uiraʻa, e ʻo vai paʻi tāʻu e faʻaʻite ra? Teie nei, hōroʻa noa te tahi, haere tātou fārerei i te peretiteni, haere tātou nā mua i te pāpaʻi parau, ā? Haere nā mua i te pāpaʻi parau e fārerei i te peretiteni, e faʻaara te pāpaʻi parau ē, ʻeiā. E tē vai ra te tahi tītauraʻa nō roto mai iā mea, ʻo tei tono mai iāʻu i mua iā ʻoe. Haere tātou, e tē vai ra atoʻa ra terā faʻanahoraʻa, nō te mea ʻo vai tā Mōte haere e fārerei, Faraō. Faraō, ʻĪteraʻera, Faraō. Teie nei, ʻo vai paʻi ia tāʻu e annoncer, ʻo vai tāʻu e faʻaara ē, mea tonohia mai e au? Terā ia tā te pāhonoraʻa a te Atua, tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. Terā tātou, Iehova, Iehova, te Atua, te Atua mana hope, te Atua poiete, ʻaita e Atua i muri, ʻaita e Atua i mua, ʻo ia, ʻo ia anaʻe. Terā ia te pāhonoraʻa tā te Atua i pāhono ia Mōte, ā, i roto atoʻa te mana, i roto i te iʻoa o tō tātou Atua, Yahweh, ā, Iehova. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia. ʻOia mau ā, tē faʻahiti faʻahou atoʻa ra ʻoe, te ʻorometua Herehia, te parau nō te tahi ā iʻoa tō te Atua, ʻoia hoʻi te Atua Elohim. Nō reira, te ʻorometua Noho, e aha paʻi ia te taʻaʻēraʻa o te iʻoa Elohim, te iʻoa Yahweh, e aha te tahi mau tātararaʻa nō te mau iʻoa, est-ce que tē vai ra hōʻē taʻaʻēraʻa i parau ai, i parauhia ai terā iʻoa Elohim, i te iʻoa paʻi ia nō te Atua, Elohim? Tē vai ra te tahi taʻaʻēraʻa, Yahweh e Elohim? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Noho. Māuruuru taeaʻe Nevada, i roto i te parau nō terā taʻo Elohim, e matara mau ʻōna i te parau o te poieteraʻa, i roto i te Tenete te pene 1. Te reira te hōʻē Atua, parauhia paʻi ia, te hōʻē Atua mana terā, Atua pūai, te hōʻē Atua, parau tā, te hōʻē Atua ātea teie. E ʻia parau anaʻe te parau nō te Yahweh, tō Atua nei hoʻi teie, terā rā e hiʻoraʻa ē, parau tātou i niʻa i te auraʻa o te iʻoa, terā Atua, hōʻē noa hoʻi Atua. Teie nei rā, tōna huru, nā mua roa, tē ʻite ra tātou e Atua maitaʻi, e Atua here, e Atua aroha, i niʻa i terā parau Elohim, hōʻē Atua pūai, hōʻē Atua mana, hōʻē Atua ātea teie. ʻIa haere anaʻe mai tātou i muri iho mai i te taʻo parau e te Atua Yahweh, hōʻē Atua atoʻa teie, tē haere mai haʻafātata mai ʻōna i te taʻata. Teie nei, te reira te manaʻo e nehenehe e tuʻu atu i teie taime, tō Atua nei ā, terā rā, hōʻē Atua teie, nehenehe ʻōna e ora i rāpae i te tau o te taʻata, nehenehe atoʻa ʻōna e ora i roto i te puʻe tau o te taʻata. Nō te mea eʻita te tau e nehenehe e tāpeʻa i te Atua, eʻita atoʻa te tau mure ʻore e nehenehe e haʻapoto i te Atua, ʻaore e faʻanaʻinaʻi iāna, hōʻē rā Atua tē nehenehe ʻōna e mau i te tau o te taʻata, e te parau o te taʻata. Te hōʻē Atua Elohim, terā ia Atua pūai, hōʻē Atua ātea, e te Atua Yahweh, te hōʻē Atua tē haʻafātata faʻahou mai atoʻa i te oraraʻa o te taʻata nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho nō te mau tātararaʻa. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie mau iʻoa i tuʻuhia nō te Atua, e ʻere e Atua ʻē atu, taua Atua noa ra hoʻi, i taʻa ʻē ai te tahi, te tahi, tē faʻahiti ra paʻi ia te ʻorometua Noho, i te parau nō teie Atua Elohim, i parauhia ai ʻōna Elohim, nō te mea e Atua mana hope teie, ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa e tae roa mai ia tātou i te taʻata nei, tē ʻitehia tōna mana pūai, terā mana pūai. Yahweh, terā ia Atua fātata roa i pīhaʻi iho i te taʻata. Donc, mea maitaʻi atoʻa ia nō tātou i te ʻiteraʻa i teie mau iʻoa tō te Atua, e faʻaʻiteraʻa mai te Atua ia tātou nei, e ʻite atoʻa paʻi ia tātou ē, terā Atua, ʻaita ʻōna i ātea i te taʻata. Terā Atua, e Atua pūai, e Atua, voilà. E Atua e hōroʻa mai i te ora nō tātou e te taʻata nei. Terā, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Haere ā tātou i mua i roto ā i te tahi uiraʻa nā tātou, e te ʻorometua Herehia. I roto i te Ioera, Ioera te pene 2, ʻīrava 32, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai te reira ʻīrava nā tātou. E aha tā Ioera e haʻapāpū mai ra paʻi nō te feiā atoʻa e taʻu i te iʻoa o Iehova? Terā te tahi uiraʻa. Te mau taʻata atoʻa paʻi e taʻu i te iʻoa o te Atua, e aha paʻi tā te Atua e hōroʻa mai nō te reira mau taʻata atoʻa e tiʻaoro atu i te Atua, e taʻu atu i te Atua? E nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava e hōroʻa mai te tahi pāhonoraʻa i reira. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi nō te taiʻo atu ʻo Ioera te pene 2, e te ʻīrava 32, e riro hoʻi ē, ʻo tei taʻu i te iʻoa ra ia Iehova, ʻo tei faʻaorahia ia, ei te mouʻa ra hoʻi, ei Tiona, ei Ierutarema te ora, tā Iehova i parau mai ra, i roto hoʻi i te toeʻa taʻata tā Iehova e parau ra. Parau paʻi ia tātou i roto i teie ʻīrava, i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, e au teie uiraʻa, e parau paʻi tātou ē ʻua riro, mai te mau manaʻo e faʻahitihia iho nei, ā? ʻUa riro te mau manaʻo atoʻa, te faʻahitiraʻa te Atua ia Mōte, Mōte, terā te iʻoa tā ʻoe e parau atu. ʻO vau teie e vai nei, ā? Yahweh. ʻUa riro atoʻa terā manaʻo e terā paʻi Atua piri mai tei faʻahitihia e ʻoe, tei faʻahitihia e te ʻorometua Noho, terā paʻi Atua e tē hinaʻaro nei paʻi au e tomo i roto i tō ʻoe oraraʻa. Tē hinaʻaro nei au e tomo paʻi i roto ia ʻoe, tē hinaʻaro nei au e pārahi i tō pū ia ʻoe. ʻUa riro atoʻa te parau nō te tāʻauraʻa i te iʻoa o te Atua, ʻua riro atoʻa te reira i te faʻahitiraʻa, ʻaore rā te pororaʻa i te tahi parau mau, nō niʻa i te Atua iho. Nō te mea, i hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, tei hea ʻo ʻĪteraʻera i terā ra tau, terā taime. Tei roto i ʻAifiti. E fea Atua, e fea Atua i ʻAifiti. 10 Atua e vai nei, haʻamori ʻītoro i te vai, haʻamoriraʻa ʻītoro e vai nei i roto i ʻAifiti. Teie nei, te parauraʻa, ʻaore te faʻahitiraʻa i te parau o te iʻoa Yahweh, Iehova, YHWH tā tātou i faʻahiti iho nei. Te parauraʻa i te tāʻauraʻa i teie iʻoa, ʻua riro te reira e pororaʻa teie i te ʻevaneria, ʻaore rā, faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa te parau mau, e teie te Atua parau mau. ʻUa riro paʻi roto noa te tahi taʻo, ʻua riro atoʻa te reira e pororaʻa o te ʻevaneria, e pororaʻa i te parau nō te parau mau. Teie te Atua ʻo tei tono mai iāʻu, teie atoʻa te Atua ʻo tāʻu e haʻamori nei, e teie atoʻa te Atua ʻo tā mātou e hinaʻaro nei faʻateitei, ʻo tā tātou e hinaʻaro nei faʻateitei, tā tātou e tāvini nei. I roto i te piʻiraʻa a Mōte, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, tē ʻite ra tātou te tereraʻa o te ʻāʻamu, roto i tōna ʻāʻamu, roto i te tau, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho, e tae mai te taime, ʻua riro paʻi ia, teie pāhonoraʻa i te uiraʻa tā Mōte, te pāhonoraʻa tā te Atua, ʻua riro te reira e parau tātou e piʻiraʻa, ʻaore rā e parau poro, parau poro i te mau ʻāti ʻAifiti ānei, mau nūnaʻa ʻAifiti, nō ʻĪteraʻera ānei, e nō te pupu taʻata hoʻi ra o te Atua, nō te faʻaʻite teie te Atua parau mau. I roto i te parau nō te Ioera tā tātou i taiʻo iho nei, tē nā ʻō ra paʻi, e piʻi hua paʻi te mau taʻata atoʻa te iʻoa o Iehova, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ora. Tē taʻa ra tātou te ʻōpuaraʻa o te Atua, te faʻaoraraʻa, e te haʻapāpūraʻa i ʻĪteraʻera i ʻAifiti, terā Atua, e Atua parau mau, e Atua ora, e Atua ʻo tē hinaʻaro ra e tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa. Hōʻē atoʻa mai ia ʻĪteraʻera atoʻa i te huru. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au atoʻa te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, nō teie mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou atoʻa. Teie nei te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ai tātou. I roto paʻi i teie merahi i faʻahitihia ʻo tē haere mai e fārerei ia Mōte i roto i te pū ʻaihere, ʻo tā tātou atoʻa i haʻapāpū ē, ʻo Ietu ia teie, ʻo tei haere mai e paraparau ia Mōte. Teie nei, e haʻapāpū atoʻa mai ra ia te reira ia tātou ē, teie Ietu, i roto paʻi i taua pū ʻaihere ra, ʻo terā hoʻi ia Atua e parauhia ra ē, ʻo Yahweh, ʻaore rā, ʻo Elohim, ʻere ānei. Teie nei, e te ʻorometua Noho, tē faʻahiti atoʻa ra Ietu i te tahi parau i tāna mau pipi. Tei roto ia tātou i te Faufaʻa ʻĀpī, tē nā ʻō ra Ietu ē, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E nehenehe ānei te reira parau e haʻapāpū ia tātou ē, terā Iehova i paraparau ia Mōte i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto paʻi i teie pū ʻaihere, ʻo teie atoʻa hoʻi ia Iehova, Ietu e parau nei, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E aha te tahi manaʻo, e te ʻorometua Noho, tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, taeaʻe Nevada, ʻoia mau, i roto i te ʻāʻamu i teie taime, e taime parau tātou ē, e taime tonoraʻa teie nā te Atua, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i teie pupu taʻata, nō te reira te nūnaʻa o te Atua e pārahi ra i ʻAifiti. E i roto i terā manaʻoraʻa ē, nā Ietu e ʻiriti i te ʻūputa, nāna e ʻiriti i te ʻēʻa, nō te haʻapāpū ia Mōte, teie tere tō tāua, e ʻere ʻo ʻoe noa te haere, e nā mua ra vau ia ʻoe i te haere i teie taime. I roto i te reira haʻapāpūraʻa paʻi tā te Atua nā roto i teie merahi ʻo tei faʻahoʻi ia Ietu, nō te haʻapāpūraʻa i te ʻāʻau o Mōte, mai te peu ē ʻua hinaʻaro vau e tono ia ʻoe, ʻua ʻite vau i teie taime, ʻua ineine ʻoe. E ʻāpiti, eʻita vau e vaiiho noa ia ʻoe ʻo ʻoe noa te haere. ʻĀpeʻe atoʻa ra vau ia ʻoe. E hōʻē ā te reira manaʻo i roto i te Mātaio pene 28, i te ʻīrava 20 ē, tā Ietu i haʻapāpū maitaʻi ē, e inaha, i pīhaʻi iho i tāna mau pipi, hou ʻoia reva i niʻa i te raʻi. E inaha, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō te mea, te ʻīrava 18, te Mātaio pene 28, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, haʻafātata mai ra ʻoia ia rātou, nā ʻō mai ra, te mana o te raʻi e te fenua, ʻua pūpūhia mai roto i tāʻu rima. Terā ia tōna auraʻa, i teie taime, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapāpū iāna ē, haere ʻoe i roto i terā tonoraʻa tā e tono ra ia ʻoe, e tonoraʻa herehia terā e au, haʻapāpū atoʻa rā vau ia ʻoe, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoe i roto i te tonoraʻa, ʻāpeʻe atoʻa rā vau ia ʻoe, i roto i te ʻohipa, nō te mea ʻaita te Atua e tono noa ia tātou mā te ʻore ʻōna e ʻāpeʻe ia tātou. ʻAita ʻōna e ʻāfaʻi noa ia tātou mā te ʻore ʻōna e faʻaineine ia tātou. E te reira e parau au ē, e parau faʻaitoito te reira ia tātou, haʻapāpūraʻa ia tātou ē, tō te Atua hinaʻaro, te rave ʻāmuiraʻa ia tātou i te ʻohipa e ʻoia atoʻa, nō tōna iʻoa, e nō tōna hanahana. Māuruuru, taeaʻe Nevada. Maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō te pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Pāpū ra ia tātou e hoa here mā, terā Atua i paraparau ia Mōte, terā atoʻa ia Atua i parau atu i te mau ʻāti Iuta, i roto ia tātou i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te puta a Ioane, e parau ra Ietu ē, hou Aperahama i vai na vau. Je suis celui qui suis. Taua Atua noa ra hoʻi ia. Māramarama ra ia tātou i teie mahana ē, ʻo Ietu, ʻo Iehova, ʻōna teie e haere mai nei e fārerei i tōna mau taʻata, e ia tātou atoʻa i teie mahana. Nō reira, hoa here mā, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, e fārerei ia tātou ananahi, i roto i te tahi tumu parau, nā tātou i haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i teie tāʻatoʻaraʻa o teie mahana tā tātou e rātere atu. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou pāʻatoʻa. E riro ei tautururaʻa, ei faʻaitoitoraʻa ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, e tā mātou tiʻaturiraʻa ia ʻoe e tō mātou Atua. Māuruuru maitaʻi ia rātou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i te mau parau, pēnei aʻe nō te taime mātāmua, tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi ia rātou. ʻAitoito atoʻa ia rātou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i teie mau parau atoʻa, nō te tautururaʻa iho ā ia rātou, te ʻimiraʻa i te parau mau, e te ʻimiraʻa iho ā rā ia ʻoe e tō mātou Atua. Atua parautiʻa ʻoe, Atua ʻoe, Atua mure ʻore ʻoe, Atua pūai, mana hope. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru ā, e pārahi tāmau mai ā te mana o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou. I te iʻoa o Ietu, e ani atu ai mātou i te pure. ʻĀmene.